បាទជម្រាបសួរកូនកូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះសុខសប្បាយជាទេបាទថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងនាំកូនកូនមករៀនអានតាមជាមួយលោកគ្រូភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី1មេរៀនទី32បន្ទាប់ពីកូនកូនបានរៀនពីសាលារួចមកលោកគ្រូបានរៀបចំថតជាវីដេអូនេះឡើងគឺគោលបំណងជួយជំនួយដល់កូនកូនជាទូទៅដែលកំពុងរៀនភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី1 កូនកូនទាំងអស់គ្នាអាចរៀនតាមវីដេអូនេះឡើងគឺដើម្បីជួយជំនួយដល់កូនកូនឲ្យរៀនឆាប់ចេះអាននិងសរសេរភាសាខ្មែររបស់យើងបានយ៉ាងល្អប្រសើរបាទឥឡូវនេះសូមកូនកូនទាំងអស់គ្នាមករៀននឹងអានតាមជាមួយលោកគ្រូទាំងអស់គ្នាណាភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី1 មេរៀនទី37បត្រីសពបាទអញ្ចឹងកូនមើលខាងក្រោមនេះសិនចំណាំកូនត្រូវចំណាំថាសញ្ញានេះគឺជាសញ្ញាត្រីស័ព្ទបាទយើងហៅថាត្រីស័ព្ទត្រីស័ព្ទបាទជាវណ្ណយុត្តសម្រាប់ប្រើលើចិញ្ញៈ 4 តួគឺមានចិញ្ញៈបចិញ្ញៈសចិញ្ញៈហចិញ្ញៈអចំពោះស្រៈអ៊ូស្រៈអ៊ីមិនចាំបាច់ប្រើសញ្ញាត្រីស័ព្ទឬសកកទេព្រោះការប្រើសញ្ញានេះក៏សូមមិនដូរដែរបាទអញ្ចឹងកូនត្រូវចំណាំថាសញ្ញានេះសញ្ញាត្រីស័ព្ទឬក៏យើងហៅថាសញ្ញាសកកបាទត្រីស័ព្ទឬក៏សកកយើងប្រើបានតែ 4 តួទេណាកូនគឺមានបមានសមានហមានអបាទកូនត្រូវចំណាំណាកូនបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនទី 37 នេះកូននឹងបានយល់អំពីចិញ្ញាបបាទបតាមពិតបនេះគឺជាចិញ្ញាពួកអបបអាបាក៏ប៉ុន្តែ យើងប្រើសញ្ញាត្រីស័ព្ទបាទសញ្ញានេះយើងហៅថាសញ្ញាត្រីស័ព្ទបាទឬក៏យើងហៅថាសញ្ញាសកកយើងប្រើបានតែ 4 តួទេណាកូនកូនមានចាំទេតើមានអីគេខ្លះមានបបាទមានសបាទបាទមានសមានហ មាន 4 តួនេះកូនមើលខាងក្រោមនេះមានបសហអបាទបសហអញ្ចឹងបត្រីស័ព្ទបសត្រីស័ព្ទសហត្រីស័ព្ទហអត្រីស័ព្ទអបាទអញ្ចឹងមានតែ 4 តួទេណាកូនដែលត្រូវចំណាំហើយសម្រាប់ស្រៈដែលយើងប្រើជាមួយសអ៊ូ ស្អឺស្អៀនេះយើងមិនចាំបាច់ប្រើសញ្ញាត្រីស័ព្ទឬហៅថាសញ្ញាសកកនេះទេព្រោះវាប្រើទៅមិនដូរសំឡេងទេណាកូនបាទអញ្ចឹងកូនត្រូវចំណាំមានបមានសមានហមានអនឹងយើងប្រើជាមួយសញ្ញាត្រីស័ព្ទឬក៏សញ្ញាសកកបាទអញ្ចឹងកូនមើលទាំងអស់គ្នា បត្រីស័ព្ទបបាទបត្រីស័ព្ទបបត្រីស័ព្ទបបត្រីស័ព្ទបបត្រីស័ព្ទបបអ៊ីបាទមិនមែនស្រាអាទេណាកូនបាទស្រាអ៊ីបត្រីស័ព្ទបបអ៊ីប៊ីបាទនៅពេលវាត្រីស័ព្ទវាដូរសូវាទៅជាចិញ្ញាពួក បាទនៅពេលវាត្រីស័ព្ទវាដូរសូវាទៅជាចិញ្ញាពួកអបអ៊ីប៊ីបត្រីស័ព្ទបបអ៊ីប៊ីមែនបអីបីទេណាកូនបអ៊ីប៊ីបត្រីស័ព្ទបបអ៊ឺប៊ឺបត្រីស័ព្ទបបអ៊ឺប៊ឺ បត្រីស័ព្ទបបអ៊ុប៊ុបត្រីស័ព្ទបបអ៊ុប៊ុ
bo u bu ni sọ úa dương ọt prao sinh nhà thầy sập rư có sinh nhà sọ co thế nào con bo u bu bo thầy sập bo bo ơ bơ mình sợ thế nào con là đi cả thầy sập tới vì phụ o ơ bơ bo ơ bơ bo ị bìa chẳng sợ ua sợ ưa sợ yên lý nhưng mình chẳng bạch pra sinh nhà trái sắp rứa có sinh nhà sợ có thể bó trái sắp bó bó e bê và bê bó trái sắp bó bó e bê bó trái sắp bó và dường ở đàn sẵn ấy nên là có những ăn ấy bó e bê bó trái sắp bó bò ô bô bà sợ ô mẹn sợ ao thế này con bò trái sập bò bò ô bô bà mẹn sợ ao thế bù vi bù ô hai bò trái sập bò bò ôm bùm bà sợ ôm bò trái sập bò anh đi sợ ấm bàn tay nó bay nào về sô sùng lên chỉ như là bù ô nhưng ăn ôm lại bùm bò trái sập bò bò oan bòm bà mình bèn sợ âm thế là con sợ quăng bó trái sập bó bó éh bè bó trái sập bó bó u bu bó trái sập bó bó éh bè bó trái sập bó bó u bu bà sợ u bà mình bèn sợ âm thế là con sợ u bu vi bu o so a sa bó trái sập bó bó u bu mình ven sợ ô thế nè con sợ u sa bu so a sa bó trái sập bó bó u bu sa bu bó y pi ro pi mình bó ai bay đấy bó y pi ro pi để sa bó đi chỉ chừng như là bộ o dừng ăn y sa bu pi đồng đỏ ông đồng và sợ ông đó chỉ chính là phụ o sa ôm mẹn ôm thế ôm sa bu bi đồng bô na đô sa bu bò ô bố no a na đò ô đô rò đô so a sa bô u bu bô na đô sa bu và chân con bơ nè sa bu bi đồng so a sa bo trai sap bo bo u bu bo i pi ro pi do om dom sa bu pi dom ba chang lu kru rum lek lang koi ni cham nam trai sap chia san nya van yut samrap pra loe chinh ne 4 tu te na kon mien bo mien so mien ho mien o cham pu sra u sa ua sa ia man cham bach pra sanya trai sap ru so ko te pru ka pra sanya ni ko so man do dai và chân côn trâu chấm nắm ở lâu ní lục rút xong an được côn sạp xa chết mấy mà đoàn tiền và chúm rịp xuống côn đừng ọc nía ngày ní sọc xa bài chết tế và ngày ní lục rút nâng lòm côn côn một riêng an tam chú mùi lục rút phí sạc mai thả nạ tìm muối mê riêng tì xam sắp rộng pì bần tốt bì côn bàn riêng pì xa la rụi mộ lục rút ban rịp trong thọt chỉ vì ổn lý láng cứ cố ổn nóng chui chùm nuôi đòn côn côn chỉ tụ tớ để cầm bóng riêng khi xa cơ máy thả tìm mùi côn côn thường ọc lý ai riêng tam vì ổn lý láng cứ đầm bay chui chùm nuôi đòn côn côn ở riêng chạp chế an nâng sở xế khi xa cơ máy bỏ dưỡng ban giang lõ bỏ xa bà để lần nít xong côn côn thường ọc lý một riêng nâng an tam chùm mùi lục rút thường ọc lý ná phía xa khmer nặng tìm muối mê riêng tì xam sắp rộng bì bó trái sắp bò và chân con mơ càng cao mê sân chấm nằm con trâu chấm nằm tha sở nhà ní cứ chứa sở nhà trái sắp và riêng hào tha trái sắp trái sắp và chia quan hệ dứt xong rạp ra lơ cho nhìn lạc buồn tùa cứ miên cho nhìn lạc bó cho nhìn lạc xó cho nhìn lạc hó cho nhìn lạc ọ
Chấm bút sợ ua, sợ ưa, sợ ía, mần chăm bạch prá, sợ nhà trái sắp, rứ sọ có thể. Rúa, ca prá sợ nhà ní, có số mần đồ đài. Bà chân côn trâu chùm nam tha, sợ nhà ní, sợ nhà trái sắp. Rứ cơ dương hào tha sợ nhà sọ có, bà trái sắp, rứ có sọ có. Dương prá ban tại buôn tùa tên là côn, cứ miền bó, miền xó, miền ho, miền ọ. Bạn con trâu chấm nắm hả con? Bạn chắc cũng nộp nông mê riêng tì xàm sập rộng phí ní. Con đang bàn dân ẩm phí. Chứ nhìn lại bó. Bạn bó, tam bất bó ní kì chứ nhìn lại phụ ọ, bó, bó a ba. Có bần tài. Dương pra sở nhá trái sắp và sở nhá đi dương hào tha sở nhá trái sắp và rước cơ dương hào tha sở nhá sọ cỏ dương pra ban tại buồn tùa thế là cốn cốn miền chạm tế ta miền này kia khắc miền bó và miền xó và miền xó miền hó và miền buồn tú này cốn mơ gần cỏm này miền bó so họ o và bó so họ o chấn bó trầy sập bố so trầy sập số họ trầy sập hố o trầy sập o bảo chấn miền tập buồn tu tới nơi cô đã trâu chầm nằm hai dầm rập sạc để dương pra dù môi sọ úa sợ ứa yên ý dương mình chạm bạch pra sở nhá trái sắp rư hào tha sở nhá sọ cò ní tê cụ viê pra tớ mình đô xong lên tê là con và chân con trâu chậm nắm miền bó, miền xó, miền hó, miền ọ nâng dương pra chì môi sở nhá trái sắp rư có sở nhá sọ cò và chân con mơ từng ọc lía bó trầy sập bộ và bó trầy sập bộ bó trầy sập bộ bó trầy sập bộ bó trầy sập bộ bó yê bìa và mình bèn sợ a tên là con và sợ yê bó trầy sập bộ bó y bì và nó bây viên trái sắp viên đô số viên tư chí chừng nhìn phụ ổ bò y bị bó trái sắp bò bò y bị mình bò ấy bày thế nào con bò y bị bó trái sắp bò bò ư bự bó trái sắp bò bò ư bự bó trái sập bó bó u bụ bó trái sập bó bó u bụ ní sọ úa dương ọt pra sở nhà trái sập rư có sở nhà sọ cò tên là con bó u bụ bó trái sập bó bó ơ bơ mình sợ tên là con là ní tạ trái sập tới vì bụ ơ ơ bơ bò ưa bưa bò y bìa chẳng sợ ua sợ ưa sợ yên lý nhưng mình chạm bạch pra sợ nhà trái sắp rứ có sợ nhà sợ có thể bò trái sắp bò bò e bê và bê bò trái sắp bò bò e bê bò trái sắp bò và dương ảnh án sợ ai đấy là có những ảnh ấy bò ấy bê bó trái sập bò bò ô bô bà sợ ô mẹn sợ ao thế này con bó trái sập bò bò ô bô bà mẹn sợ ao thế bù vi bù ô hai bó trái sập bò bò ôm bùm bà sợ ôm bó trái sập bò anh ấy sợ ấm bàn tay nó bay nào về sâu xuống lên chỉ như là bù ô nhưng ăn ôm lại bùm bó trái sập bó bó oam bóm và mình bèn sợ âm thế là con sợ oam
bó trái sập bó bó éh bẹ bó trái sập bó bó u bu bó trái sập bó bó éh bẹ bó trái sập bó bó u bu và sợ u và mình men sợ ó thế nào con sợ u phụ huynh bộ bó so a xá bó trái sập bó u bu mình ven sra o thế nào con sra u sa bu so a sa bo trai sap bo u bu sa bu po i pi ro pi men po ai pai đấy po i pi ro pi để sa po ni chi chung nhà po o dương an i sa bu pi đồng đo om đồng và sa om đo chi chung nhà po o sa om mình ôm thấy ôm xà bu bị đồng bô ná đô xà bu bò ô bố nò à ná đò ô đô rò đô xò à xá bò ô bù bô ná đô xà bu và chân con mơ nè xà bu bị đồng xò à xá bò trầy sập bố bò ô bú bò y pi rò pi đò ôm đồng sa bu pi đồng bà chân lực rù rùm lực lăng với nít chậm nắm trái sắp chia sẻ nhà văn dân xâm rạp pra lời chân nhìn đẹp buồn tù tế nà côn miền bó miền xó so, miền ho miền ọ chậm buộc sẵn ua sẵn ưa sẵn ía mần chậm bạch pra sẵn nhà trái sắp rứ sọ cò tì prua ca pra sẵn nhà ní có số mần đồ đài bà chân côn trâu chậm nắm và xôm ở con được học nghĩa để bàn chụp lại tế riêng tam video cứu tam bị đam riêng mong và chụp riêng con được học nghĩa chụp nghĩa video mê riêng cao tiền.